Praise the Lord. Amen. Halleluiah, halleluiah. Amen. Topa in ah minthanna vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni i Topa hoih hi, i Topa lian hi. I biak Pasian Topa Jesu Khrist nungta tawntung hi. Amen. Zani tuni kikhel lo, a nungta vanglian i Topa Pasian ahi hi. Amen. Halleluiah. Vantung leitungte pian ma mah a om khin i Topa ahi hi. Na khempeuhte pianna pa mah ahi hi. Tuni a tua nungta tawntung, zani tuni a tawntung a kikhel ngei lo, a nungta tawntung a muanhuai i Pasian, i Topa Pasian, a vanglian i Topa Pasian, tua Jesu Khrist min phat khawmin pahtawi khawmin i lungdamna zahzawh tawh i khutte bengin halleluiah ci-in Topa phat khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Tuni takin Topa in ah ama kammalte tawh tha la khawm dingin thupha hong pia in, hun nuam hun pha hun hoihte hong piak man masa in Topa tungah i lungdam ko hi. Topa in ah i lungsim kha mitte hong honsak a, ama thuman thutakte tel semsem a, ama lamah i thahatna, i kha nosuahna, i lungsim kongkhakte un, i lungsim kha mitte hongin ki-apna nei ding. I lungsim khempeuh mah kia sungkhian tu a thakin ki-apna nei ding. Halleluiah, Topa lungdam uh. Oh, nong itna, nong hehpihna kicing hi. Oh, tuni nang na lian hi Topa, nang na hoih hi. A tawntung a phat ding a kilawm, pahtawi ding a kilawm Topa Jesu na min kong phat uh hi. A nungta tawntung a vanglian, a kikhel ngei lo Topa Jesu na min kong phat uh hi. Tuni na tate mimal kim khat ciat, oh, na tate lungsim kha mitte hong honsak in. Nangma lamah, oh, Topa thahatna, zung thukkhakna, nangmah tawh kinai semsemna ka neihna hong sak in. Na kammal na thu nungta Topa ka gen ding thu le late keimah mah hi zong Topa, nangmah Kha Siangtho nong makaih a nong tonpih ing utin, Jesu na min a thu ngenin nangmah khut sungah apin lungdamin hun le vai ka nuntakna khempeuh na khut sungah kong ki-ap hi. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni takin ah Jesu min lo, min dang hong kipia, eite kihotkhiatna dingin Jesu min lo min dang hong kipia om lo hi, vannuai kici ah. Tuni takin tua Jesu min bek tawh hotkhiatna om hi. Tua Jesu min lo min dang vannuai kici ah min dang hong kipia om lo hi ci ngiat hi. Eite kihotkhiatna in Jesu min bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Nungkal in ah hotkhiatna, gupkhiatna, suahtakna in kuate a ding ci? Mi khempeuh a ding ahi hi ci hi. Hih lungdamna thu gospel, thuman thutak in, hih Jesu hong sihna, thawhkikna, Jesu hong gupkhiatna thu in mi khempeuh a ding ahi hi ci hi. Tuni in ah tua huih hong honkhia gupkhiatna pen kua min tawh? Jesu min bek tawh ahi hi. Praise the Lord. Amen. Jesu min bek tawh hotkhiatna om hi. Eite kihotkhiat nading, eite suahtakna in Jesu min bek ahi hi. Tua Jesu min in min khempeuh sang min lianzaw. Tua Jesu min in min lian pen. Tua min ah vangliatna om hi. Tua min ah suahtakna om hi. Tua min ah hotkhiatna om hi. Tua min ah mawhmaina om hi. Tua manin tua Jesu min bek tawh eite kihotkhiatna min dang om lo a, tua Jesu min bek ahi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Sawltak a lian 4 pan en suk ni. Sawltak a lian 4 a neu 1 pan 12 dong en suk lehang, Peter le Johan omkhawmin, tua bangin Peter in mite kiangah thu a gen laitakin siampite, biakinn upate le Sadusi mite hong pai uh a, Jesu nungzui ahi Peter le Johan-te pai-in omkhawm laitakin amaute kiangah tua lai munah Jesu a um lo, Jesu a sang zo lo maw? Biakna, Pasian um ung a ci vive mah hi. Siampite, biakinn a makaite, upate le Sadusi mite, Pasian um mah tuaten zong ahi zong tua a up ding pa thei lo. A man Pasian tua Jesu Khrist thei loin tua Jesu Khrist thu a gen a, a tangko a nungzuite thudong dingin Peter le Johan, Jesu nungzui Peter le Johan kiangah hong pai uh hi ci hi. A neu nihna bang ci, sawltak nihte in misite thokik ding hi cih a lahtelna dingun sihna panin Jesu thokik hi ci-in mite kiangah thu hilh uh ahih manin nawngkai a sa uh hi. Tua lai munah siampite, pawlpi makai upate in, Sadusi mite in, Peter le Johan in Jesu sihna panin thawhkikna thu a genna hangin nawngkai sa mahmah uh hi. Maw, a lungsim uh ah heh mahmah hi. Bang hang? Jesu sihna panin thokik hi cih tangko ahih manin amaute in heh mahmah uh hi ci hi. Tuni-in ah i biak Pasian tua Jesu Khrist nungta tawntung hi. Amah pen si ngei nawn lo ding hi. Tua manin amah khatvei hong sihna tawh i mawhna khempeuh tawntung a dinga a mai ahi hi. Jesu si kikkik leh lungdamna thu gospel a mawkna hi ding hi. Tua manin Jesu khatvei hong sihna in tawntung a kimang ahih manin eite kihotkhiatna in ama min bek ahi hi. Tua Jesu thawhkikna, sihna pana thawhkikna thu a genna hangin, a hilhna hangin Sadusi mite le siampite, upa makaite pen heh mahmah. Maw, tawh nawngkai sa mahmah. A neu thumna bang ci, tua ahih manin amaute gel man uh a, amaute gel man uh a, kua amaute gel? Peter le Johan te man uh a, nitum kuan ta ahih manin a zing ciang dong thung sungah khum uh hi. Peter le Johan te thung kia. Bang hang? Jesu sihna panin thokik hi. Nang le kei zong sihna panin ni khat ni ciang misite thokik ding ahih manin i Topa thokik hi, nungta hi a cih manin a um loten Sadusi mite, siampite, upaten manin thung sungah khum ci hi. Ahi zongin amaute thugen a za mi tampi in um uh a, thu um mi 5000 bang a pha ta uh hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amaute thugen a um mi bangzah ci tua lai-ah 5000 bang pha uh hi ci. Praise the Lord. Amen. Amaute thugen za-in a um mi 5000 bang pha uh ahih manin a zing ciangin ci, Jews mi makaite, upate le thukham hilh siate Jerusalem ah hong kikhawm uh hi. Siampi lianpen a sem ngei Annas, siampi lianpen a sem Caiaphas, Johan, Alexander le siampi lianpente beh mi khempeuh tawh kikhawmna khat a bawl uh hi. Amaute mai-ah sawltakte gel dingsak uh a, neu gukna, siampi lianten a behte uh, a pawlte uh, a pawlpi mite uh kaikhawm, kikaikhawm deda tua Jerusalem khua-ah Peter le Johan samin bang ci, amaute lai-ah siampi lian tuate in kikhopna bawl uh hi. Amaute mai bang ci, Sawltak tawh gel, dena Peter le Johan a mat tawh gel, dingsak uh a. Ok, neu 7na bang ci? Kua vangliatna le kua min tawh, kua min tawh hih bangin na sem na hi uh hiam ci-in a dong uh hi. Simkhawm dih ni. A neu 7na. Amaute mai-ah sawltakte gel dingsak uh a, kua vangliatna le kua min tawh, ok, cikhawm dih ni. Kua vangliatna le kua min tawh hih bangin na sem na hi uh hiam ci-in a dong uh hi. Kua vangliatna le kua min ci tektek hi. Amau nasepna, Peter-te, Johan-te, amaute in, tua mite in, siampite in, uliante in, mipite in, kua vangliatna le kua min tawh ci hi. Tuni-in ah amaute in kua vangliatna, kua thuneihna, kua min tawh sem? A neu 8na bang ci? Tua ciangin Kha Siangtho tawh kidimin Peter in dawng a, makaite le upate aw, hih khebai mipa tungah thuhoih a kibawlna le ama damna thu tawh kisai-in kote thu hong sit na hi uh leh, note in, praise the Lord, Amen, singlamteh tungah na thah uh. Pasian in sihna panin a thawhkiksak khit, thihna panin a thawhkiksak Nazareth khuami Jesu Khrist min vangliatna tawh hih mipa a cidamin hih lai-ah ding ahihna thu note le Israel mi in, Israel mi khempeuh in na theih dingun kilawm kha ta hi. Praise the Lord. Amen. Tua khebai mipa Peter in a damsakna bang, sum le ngun le kham ka nei kei hi, ka neih Jesu min tawh ding in ci thu pia. Amaute in hih Peter nasepna, kua min kua vangliatna tawh na hi hiam hih bang na lamdang a cih ciang, Peter in bang ci? Singlamteh tungah na khailup uh, na thahlup uh Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh hih mipa tungah damna ngah hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu min in tua mipa damna ngah hi. Praise the Lord. Amen. Kua vangliatna le kua min ci, kua thuneihna le kua min ci, Jesu min tawh ci hi. Praise the Lord. Amen. Min dang om lo hi. Vannuai kici ah i phat ding Jesu min bek ahi hi. Vannuai kici ah i suahtakna in Jesu min bek ahi hi. Hih mipa damna a tho, hih mipa khelbai a dintangna zong na thahlup uh Jesu min tawh hi hi. Thei ta un, note khempeuh aw, Israel mi khempeuh, thei ta un. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni dongin tua min a vangliatna om hi. Tua min a mawhmaina om hi. Tua min a suahtakna om hi. Tua min a thuneihna om hi. Tua min tawh dawite kihawlkhia hi. Amen. Tua min dawite in, Satan in tua min zang leng lau in ling deldel hi. Tua min na lawh nak leh dawite in zong hong kihta nong nop neh thei lo hi. Tua Jesu min in eite i kihotkhiatna hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Singlamteh tawh na khailup uh, na thahlup uh, tua Nazareth khuami Jesu min tawh ka hih uh hi, hih bang na, na lamdang thuneihna tua min ahi hi, ci-in Peter in dawng pah hi. Praise the Lord. Amen. Tuni a gen nop in bang, tua min ahi hi. A neu 11na bang ci? Lai Siangtho in, no inn lamte in na nilkhiat uh suangtum pen innkiu suangbulpi a suak hi ci-in a gen pen hih Jesu ahi hi ci hi. Praise the Lord. Amen. A neu 12na simkhawm dih ni. A neu 12na. Ama hang bek tawh, okay, amah kua? Hih lai munah gen. Jesu a gen ahi. Ama hang bek tawh, okay, hotkhiatna kingah thei ding hi. Kua hang tawh hotkhiatna kingah thei ding? Jesu hang bek tawh hi. Praise the Lord. Amen. Ama hang bek tawh bang ci? Hotkhiatna kingah thei ding hi. Bang hang hiam cih leh eite in hotkhiatna i ngah theihna dingin leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Eite kihotkhiatna dingin Pasian in vannuai kici ah min dang khat beek hong piak om lo hi ci hi. Amen. Jesu min lo min dang eite kihotkhiatna ding Pasian min dang hong piak khat beek om lo hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu min bek ahi hi. Eite kihotkhiatna dingah hong kipia min. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua ahih manin tuni takin ah tua min in eite kihotkhiatna hi. Ama min bekah hotkhiatna om hi. Inn lamte in a nilkhiat suangbul, innkiu suangbulpi suak khin ta hi ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni note naute, tua Jesu pen mi khempeuh a dingin, Jews mite, Israel mite hi ta leh, ei Gentile mite hi ta leh, Samaria mite hi ta leh, mi khempeuh a dingin tua Jesu pen muktuk theihna suang hong suak hi. Pal theih suang tumpi hong suak hi. Tua man tuni dongin mi tampi in tua Jesu tel lo ahih manin muktu hi. Tuni dong Israel mite in tua Jesu hangin a Pasian uh tua Jesu thei loin amau a dingin bang suak? Kipal theihna suangtum suak. Gentile mite a dingin suak, mi khempeuh a dingin nawngkai, a nawngkai suangtum hong suak hi, ci hi, Lai Siangtho sungah. Tua manin ahi zongin bang ci? Okay. Rom a lian 9 neu 30na bang ci en lehang. Rom a lian 9 neu 30na, 30na pan en suk lehang. Tua hileh Pasian tawh kipawl theihna ding hanciamna a nei lo Gentile mite pen upna hangin Pasian tawh kipawl thei a. Praise the Lord. Amen. Ei Gentile mite pen i upna hang tawh, tua Jesu Khrist i upna hang tawh Pasian tawh kipawl thei hi. Neu 31na bang ci? Pasian tawh a kipawl theihna dingin thukham zuihna tawh hanciam napi-in a zuih zawh lohna hangun Israel mite kipawl thei lo ahih leh a bang ci uh ahi hiam? Pasian tawh kipawl theihna dingin Pasian Israel mite tungah thukham pia hi. Tua thukham zuih zawh lohna tawh Pasian tawh kipawl thei lo ahi uh leh bang ci? Neu 32na, amaute in upna suang loin nasepna a suan hang uh ahi hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Thukham zuih zawhna tawh Pasian muhna midik kitang thei lo. Thukham zuih zawhna tawh, sepna tawh Pasian tawh kipawl thei lo. Amaute in bang ci? Upna suang lo ci hi. Amaute pen Lai Siangtho in a gen mah bangin pukna ding suang a kicih tungah a puk kha uh ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Zion ah suang ka koih ding ci hi. Isaiah sungah tua suang pen kipuk theihna suang tum hi ding hi ci. Hih lai munah Paul in bang ci, Isaiah kamsang i gen, a gen kikna suang, amaute pen Lai Siangtho in a genna bang ci, pukna ding suang a kici tungah a puk kha uh ahi hi ci. Tua Jesu pen amau a dingin kipukna suang hong suak zawsop hi. Bang hang? A up lohna hang ahi hi. Tua hi leh nang le kei um i hih manin, nang le kei a dingin tua suang in a manpha suang hong suak hi. Kihotkhiatna suang hong suak hi. Tua suang in kua? Jesu Khrist ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. En un, simsuak lai ni, neu 33-na. Lai Siangtho in, simkhawm dih ni. Lai Siangtho in, en un, keimah in Zion ah mite muktuk theihna ding, mite puk theihna ding suang khat ka koih hi. Ahi zongin amah muang mite khempeuh tavai cih om ngei lo ding hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Zion ah Pasian in suang ka koih ding hi. Mite adingin muktuk theihna pal thei suang tum suak ding hi. Ahi zongin a um mite adingin, tua Jesu a um mite adingin maizum ngei lo ding, tavai lo ding ci hi. Tua Jesu na up na muan leh tuni tak, ute naute, nang zong na maizum ngei lo ding hi. Amen. Tua Jesu in mi tampi tak adingin muktuk theihna pal theih suang tum suak hi. Tua ahih manin tuni-in ah nang le kei adingin, mite adingin puk theihna pal theih suang tum ahih loh nadingin upna nei ding amah sungah. Tua Jesu sungah upna i neih leh, i muan takpi leh, i lungsim khempeuh tawh tua Jesu ka Gumpa le ka Topa ci-in i san, i up takpi leh eite adingin ah hotkhiatna suak ding hi. Amah um mi khempeuh bang ci, ahi zong bang ci, mite adingin muktuk theihna ding, mite adingin puk theihna ding suang khat ka koih hi ci ngiat hi. Mi tampi tel thei lo, tua Jesu thei thei lo hi. Tua ahi zongin nang le kei in thei ahih manin ei adingin a manpha suang suak hi. Amen. Ahi zongin a um mite adingin bang ci, maizum ngei lo ding hi, hotkhiatna hi ding hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu, ute naute, Zion ah suang tum ka koih ding, mite puk theihna suak ding ci, tua Jesu ahi hi. Tuni takin ute naute, i lungsim khempeuh tawh tua Jesu umin sang ding a. Amen. Amah tawh sikhawm, amah tawh kiguikhawm, amah tawh thokik khawmte i hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin tua Jesu Khrist sungah bang ci, Kolosi, Kolosi, Kolosi a lian 6 pan en suk ni. Kolosi a lian 6, a neu 10-na dong en ding a. Kolosi a lian 6, a neu 10-na dong en suk ding a. Kolosi a lian 2, sorry. Kolosi a lian 2, a neu 6 pan en suk ding a. Kolosi a lian 2, a neu 6 pan en suk ding a. Note hong honpa dingin Topa Khrist na sansa uh ahih mah bangin, amah tawh hoihtakin kipawlin nungta un. Praise the Lord. Amen. Tuni-a tua Zion a kikoih mite adingin puk theihna suang suak ta leh, pal thei suang suak ta leh, tuni nang le kei in i sansa, i I Topa ding a i sansa, amah tawh kizom paisuak ding, amah muang paisuak ding, eite kihotkhiatna, eite hong honkhiapa amah hi hi. Praise the Lord. Amen. Na sansa uh kua? Topa Khrist na sansa uh ahih manin amah tawh hoihtakin na kipawl, na nungta un ci ngiat hi. Note tua bang ci lai Paul in a hong kihilhsa bangin ama sungah zung thuk kha unla, ama deih bangin nungta in, na upna uh ah khauh semsem in lungdam takin om un. Praise the Lord. Amen. Eite ama sungah zung thuk kha ding a, amah pen a nungta Pasian ahi hi. Mihing banga hong piang a nungta vanglian Pasian ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amah tawh kigui khawm, amah tawh a kiphum khawm hi hi. Amah i sansa hi hi. A neu 8na bang ci? Khrist thu tawh kituak loin pi in tangthu tuamthu ahi a, huila kukte thusi thiziksan in ahi zongin bangmah in a kimang lo leitung pilna tawh mite khemsan sila na suak lohna dingun kingaihsut un. Praise the Lord. Bang hang? Tua Jesu in vangliatna nei hi. Tua Jesu sungah deih teng cing hi. Na khempeuh kim hi. Pilvang un, a neu 8na bang ci Paul in? Mite khemsan om kei un, mite khemsan om kei un. Tua Jesu i Topa ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu i Topa ahi hi. Topa i cih ciang bang? Piancil a, piancil pek pana Israel Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian a genna hi. Pasian khat bek om a, tua Pasian khat bek pen amah i Topa ahi hi. Praise the Lord. Amen. Mite khemsan om kei un. Praise the Lord. Amen. Tuni tua Jesu bek mah, tua Jesu ci loin lam hong pialsak thei thu om leh ngai lo ding. Praise the Lord. A neu 9na bang ci? A neu 9na simkhawm ni. Bang hang hiam cih leh mi hong suahna sungah Khrist in Pasian pianzia khempeuh a kimtakin nei a. Neu 10na, Khrist tawh na kipawlna hangun nuntakna kicing na nei uh hi. Huila kuk a, huila a ukte le aana nei khempeuhte tungah amah a lutangpi ahi ta hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu Khrist sungah Pasian vangliatna bukim, Pasian lutangpi om hi. Jesu in bang ci? Kei tungah vangliatna khempeuh hong kipia khin hi. Note pai kawikawi unla, mi khempeuh keima nung zui suaksak un ci hi. Amen. Ama tungah vangliatna khempeuh a kimin om hi. Thuneihna khempeuh a kimin om hi. Praise. Tua manin tua Jesu muang ding a, tua Jesu muang ding a, a um mite adingin bang ci? Kuamah maizum lo ding ci hi. A um lote adingin bel, a muang lote adingin bel, Topa in a sang zo lote adingin bel, mi kipal theihna, puk theihna, muktuk theihna suang suak hi. Tua manin tuni takin mite khemsan om loin amah i sansa ahih manin amah tawh zung thuk kha khawm ding a. Praise the Lord. Amen. Eite kihotkhiatna in tua Jesu min bek ahi hi. Tua manin tua Jesu min lo ngal min dang hong kipia om lo hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin ama sungah zung thuk kha in, eite hong honkhia pa amah ahih manin, eite hong gumkhia pa amah ahih manin, tuni takin ama sungah zung thuk kha ding a. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amah tawh pumkhat suakin, ama adingin nungta in, ama deihna bang kalsuan ding a. Praise the Lord. Amen. Amen. Na sansau amah sungah zung thuk hang, amah tawh kizom un ci. Keimah hi, lenggui ka hi hi. Kei tawh nong kizop kei uh leh Pa kiang kuamah tung lo ding ci. Na khempeuh amah gate ahi. Keimah in kongpi ka hi. Keimah in tuucing ka hi hi ci hi. Na khempeuh amah tawh loin hi thei lo hi. Bang hang? Amah pen mi, Pasian mihing banga hong piang ahi hi. Praise the Lord. Ama sungah Pasian in ama ading, amah mah in ama adingin na khempeuh ama khut sungah la kik ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin tua i Topa Jesu Khrist bek mah, ama min bek mah eite kihotkhiatna ahih manin tuni takin ama minah hotkhiatna om hi, ama minah vangliatna om hi, ama minah thuneihna om hi. Tua manin tua i sansa Jesu sungah ute naute, muang dih hiang, muang dih hiang. Tua Jesu muang takpi dih hiang, muang ngam dih hiang. Lam hong pialsak thei thu le la, kim le pam ah mipil misiamte thugen hong pialsak thei tam ding hi. Mite khemsan na om kei un. Jesu Khrist tawh hong kigamlasak thei hilhna tuamtuam zong om ding hi. Ahi zongin tua Jesu Khrist sungah Pasian hihna khempeuh, Pasian lutangpi, vangliatna khempeuh a kimin om khin ta hi. Amen. Note zong ama sungah na kicing khin uh hi ci hi. Praise the Lord. Thuneihna vantung leitung hi ta leh thuneihna khempeuh kei tungah hong kipia hi ci khin hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua i Topa Pasian le mihing ahi hi. Amah in, i Topa tua Jesu Khrist in vangliatna khempeuh nei hi. Amah muang dih hiang, a muang mi khempeuh tavai lo ding ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin ute naute, tuni takin um lah kei in, muang lah kei in. Thomas in zong a khut mapawnte, a pangpi mawnte ka muh kei leh ka um kei ding hi ci hi. Himah leh thakhat thu in Thomas kiang Jesu hong kilat ciang, Thomas aw, um lah nawn ken, muang lah nawn ken, en in tun, ka khut mapawnte, ka pangpi pawnte en inla lawng in, a cih ciang Thomas in bang, ka pu ka pa in hong hilhhilh ka neu tunga, ka pu ka pa biak Pasian na hi ve maw, ci-in um thei pan hi. Ka Topa na hi, ka Pasian taktak na hi, ci-in um thei hi. Tua manin tuni takin ah ute naute, tua Jesu bek mah Israelte Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, a nungta tawntung Pasian, kiniamkhiat tawmin sila bangin hong pai tua Jesu, tunin amah vangliatna tawh hong pai kik ngeingei ding ahih manin, amah hong pai kik ding ahih manin, nang le kei zong tuni takin amah hong pai kik ding bek a ngak a lawp i hih manin, tuni takin amah hong pai kik ding ahih manin eite zong a ready sa-in a dawn dingin, upna, amah muanna sungah, lametna sungah lungnuam khamuang in om tawntung ding. Praise the Lord. Amen. Tua man tua Jesu eite kihotkhiatna min in i lungdamna tawh tuni takin i lungsim khempeuh suahkhia in, Topa aw, na min kong phat hi, ci-in ama min a suahtakna min tuni nakin amah sam ding a, i lungdamna zahzah tawh amah pahtawi ding a, i vekpi in ding to khawm in amah kiang kiko ding a. Praise the Lord, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, nang sungah Topa vangliatna khempeuh om hi. Nangmah ka Topa ka Pasian, nangmah nungta tawntung ka Pasian, ka Gumpa ka Topa nang na hi. Nangma min ah suahtakna om hi. Nangma min ah vangliatna om hi. Oh, Topa lungdam ung. Oh, Topa na tate lungsim hangin om. Nangmah uplahna sungah Topa upna zungthuk khakna kuan. Praise the Lord, praise the Lord. Oh, Topa lungdam ung. Na tate lungsim kham. Oh, nangmah sungah zong thukna hong sak in. Oh, nangmah gumpa, na minthanna Topa na vangliatna hong sak in. Nangmah Pasian. Oh, halleluiah. Oh, Pasian hihna khempeuh Topa nangmah khut sungah om ahihna nangmah Topa a thei. Oh, lungdam ing Topa. Oh, minthanna khempeuh Topa nangmah. Nangmah nong makaih a, nangmah nong. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, nangmah Topa. Oh, tua Jesu hong mi a sang mi khempeuh hotkhiatna ngah mi hi. Oh, Jesu hong mi khempeuh maizum ngei mi hi. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Oh, lungsim khempeuh tawh na maipha mi na tate. Nangmah sung thukhai Topa, nangmah sung. Oh, Topa, oh, Topa, nangmah sung Topa. Oh, na tangkona Topa. Na minthanna Topa, na vangliatna hong sak in Topa. A za lai mite nangmah lamah kikhelna, suahtakna, hotkhiatna hong sak in Topa. Kote kihotkhiatna dingin vannuai kiciah Topa, nangma min lo min dang hong kipia Topa. Oh, Jesu na min kong phat uh. Jesu na min kong liansak uh hi. Oh, tuni takin nangmah kong phat uh hi Topa. Nangmah kong liansak uh. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, lungdam ung ei Topa, lungdam ung ei. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh Topa nang a hi. Oh, nangma sungah Topa kote kicing khin ta uh. Nangma sungah kote lametna, nangma sungah kote lungmuanna, khamuanna nang sung bek ahi hi Topa. Oh, Topa nangmah tuni tak kote lamet nang na hi. Kote ngak Topa nang na hi. Kote Topa tuni na na min kong phat uh hi. Ka hihna ka kalsuanna khempeuhte Topa na minthanna, na vangliatna, na gualzawhna sak in. Ka gen thute ahi zong ka hihna khempeuhte Topa nangma minthanna sak in. Lungdam ung Topa, na tate nong ompih a, nangma Kha Siangtho nong ompih nong makaih a, hunte nuamte nong gualzawhpihna tungah lungdam ung. Ka nidang hunte nangma Kha Siangtho nong makaih ding hi. Lungdam thu tun Jesu na min tungah na khusa lungdam thu kong pia uh. Amen. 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 Praise. Praise the Lord. Hallelujah.